Niranjana Forest Monastery-ttun mui Bhaddiya Bhante bekkunore hojpana janang. Ecche ami amar dayok dayika unore Mizoramot bekkunore hojoli gorittei je amar corona virus mohamari onei oi je pittimiganot onek osuk onei oi manuj motton, hono songsarot bagi nei, honai gonai bek lungegoi. Senotte ecche ami appeal gorittei sorkare je amare free gurinei vaccine der, jara jara eligible 18 bojor ba se uguredi jigunore free vaccine der, senotte hojoli goritte ami bekkun enei vaccine maribatte. Ecche ami WHO ba onyo onyo organization-ottun medical department-ot jara ham goron tarattun hobor pette olode e jabot bana Lawngtlai district-ot 21 jon manuj corona virus-e dhorine mojjon. Sittun olakke 14 jone honobar vaccine no lon. Te sittun aro 16 jone olode ekko ekko vaccine loyon. Aro sittun aro ekko guri olode mojjede manuj jibe full vaccine loye, two dose. Satte dega jatte ba onyo onyo organization-or experience, corona virus vaccine lole onek safety, moranar chance-an onek hom. Senotte ami alochona gurinei, dile no gurinei, government-e ba bor bor organization-e jokke free guri dinedi appeal gotton maribatte. Ejona ami bekkune ene ei corona virus vaccine-o mari jei. Senotte jara jara puo gorot ba 18 bojoro ugure eligible agon, mok po saba bekkune ejo. Ibet bile Buddhist bile Bhogobane, Bhogoban Buddho yo do daru heye na, medicine heye na. Onek bal bor bhante une tara do osuk ole je daru ha pore. Senotte honno ekkan onyo ekkan blind belief siyen no babinei ejo daru hei, osuk ole daru ha poribo, pet purile jen bhat ha pore. Thik senokke ejo bekkunore mui appeal gorong, amar Lawngtlai district-ot vaccine macche hom, begottun bej percentage agede. Ejo bekkune ade hodale enei bekkune vaccine mari. Bekkunore patturu turu, bekkun healthy oi, healthy ole te gom ham ami guri pari.